Lungdam mah ngei guai. Ua Pu Hau, salam hong pia mahmah ngei, i theih loh thu pawlkhat zong kithei ahih manin ah nakpi takin ah tha ngah semsem hang ei maw. Hin tua nong gen thute pen bangci ding hia, Kawlten matih seih khat hi hong theihsak hi ci leng zong kikhial lo ding khat hi in ah. Hin a kingaklah i lamet vet loh bangci ding hia, i neu lai khawng a khangluite in lamet loh sameh nek a cih dan khat a mate. Hin a kilamen lolo hi in i nek tak ciang a i gil a vah mahmah cih dan khat in ah, na na ngaihsun ing in tha ngah luang hi Pu Hau. Hin na sia hong sa mahmah ngei. Hin na lungtang sunga a diakdiak in ah hih ZPCC committee sunga a tuteng a mawkmawk hi peuhmah lo. Tui hel lo. Zi ma zaw a ci a, Mizoten a sial, a sial, a senci a cihte sinsen dan khat in ah mu ka hih manin ah, tu bangci ding hia, kei zong den Pu Thawng Zam in nang zong na kiging un ci hi nakpi in, ai ah, kei tawm ve hong khawl lai ning, a ngai lampang ah na kiging ning ka ci hangin ah om zo nawn mahmah lo ka hih ciang a, hin ka sisai mai nawn phu valavala ahih manin ah, nakpi takin ah, tua kon thugen dingte zong, kon thutut dingte zong nakpi taka zong tha ka ngah mahmah khat zong la hi. Pu Hau in mata hin tampi tak thu manpha non gen manin ah nakpi takin ah lungdam ngaungau hang. Hin tuni in ah ei teng bek i zak hi lo a, Zomi sinsen in a zak ahih manin ah tua bekbek zong, i zak bek zong, i sem zong sem pah nai kei ni. Tua i zak mahmah zo ahih manin ah i sep ding bekin sam lai hi cih pen, Zomi a kuamah khempeuh tek itna tawh a kizawn phapha hi hang. Tua ahih manin ah thuman i gen leh thuman lamah Pasian hong pang hi. Thuzuau i gen leh Pasian peuhmah in thuzuau lampangah deih kilkel lo ahihna pen Lai Siangtho in tampi tak, mun tampi tak hong lak ahih manin ah tuni in ah thuman gen a, i minam i sa a dingin ah ma a pang Zomite i hih ngiat ding tua tuni in ah a kihanthawn phapha suak hang. Hin tua ahih manin ah, Pu Hau in tu laitakin ah, bangci ding hia, den a i gensa thute lungngai kawmin, den a Pu Pau Kap i a dotnate le Sia Mung i dotnate en kak kawmin ah, tua teng lungngai kawmin ah ken tawm khat kon dot nop khat pawlkhat om hi. Hin nungin ah, ei Zogam sunga, bangci ding hia, hih Haimual lam a kici mata, tua Meitei gun ci mai ni ngei, Haimual lam India tawh kikawmna Haimual lamah i Meitei gun lei tua hong kikap khiatsak hi ci ni. Hin tua hong kikap saksak tak ciangin ah a diakdiakin Meitei gun i a pang langsiah Ciau lam, Haimual lam ci leng khua tawm peuhmah lo hi. India tawh gamgi i cih teisa phangin ah, Mizo gam tawh gamgi hi hang i cih teisa phangin, amau India ten zong nuntak khuasak nadinga a ngaihsut belhbelh uh ahi antang, Mizo pau leng buhfai, tuate zong a ei Kawl a, ei Zogam mi amau in a nesat ciangciang i a kicing ding zong hong pia zo lo uh ci mai ni. Tua nangawn zong amau India, Mizo gam a omte in zong gentehna in ah US a om danin ngaihsun pakin hi leng green card ngah, om khuan a ngah, tuate nangawnin amau a pi nangawn a, a hai nangawn a ahi uh hin, tua lo sum a neiten zong deih banga lei thei ci mai ni. Tawmkhat amau Aadhaar card a ci uh a nei, a neite in zong suakta taka zong thoh thei. Tua ciangin ah a Mizo na khat ahi leh zong suakta taka zong lei thei cih dan khat hi in ah, amau zongin ei lam deihtak a hong supply zo lo ci mai ni, hong support zo lo, hong supply zo lo ci mai ni. Hin ci dan khat hi in ah, tua teng hong bang khat tak ciangin ah, kei zak hiauhiau dan ahih leh Laitui khuamite mah hanciam in tua gun lei pen van a kipuak theih nading amau le amau hanciam in ah, tua lei a dawhnate sungah CNF te in tua Meitei gun ah mun la in ah siahkaih sawm hi ci. Tua siahkaih a sawm tak ciangin ah PDF Zoland te in ko siahkai nung ci in ah, PDF Zoland te in siahkai in gentehna in ah mawtaw khat ciangin ah 4000, 5000 la cih bek hi lo in ah, tua van keh a a omte ci mai ning in, Pasian in hong kam ngaihdah kei hen la, mizawng daipam teng i nasepna pen Zoland te in mi khat ciangin ah 5000 ta la ci hi in, tua 5000 ta a lak uh pen tua van keh om kei leh lo tha a sep sensen uh pasal tha pen 8000 kipia in, numei tha pen 5000 kipia hi ci. Tedim kuam sung tengah ci mai ning maw. Mihing khat i ni tha ci mai ning. Hin ci dan hin, tu in ah i Zoland te in mun la in ah tua siahkai bek hi lo in, tua sum thalawh mizawng daipam migentheite in a lu uh tawh mansuang gun tunga lei kibawl tawm a lu uh tawh pua phei in ah ahi uh pen ni khat bup a sep uh ciangin ah bangziam ngah a ngah uh bel theihpih keng. Ahi zongin ah Zoland te in siahkai nung ci in ah 5000 ta a lak pen nang hih pen Zomi hi buang i hih ciangin ah laktak mah ding hiam, piak ding mah kilawm sa na hi hiam cih khat tua, Pu Hau in non gen thei tam maw? Tua khat. Laitak thupiang ci ning maw? Zan ni, zan hal, zan ni, tuni thupiang. Siahkaih hong suak in minam ngalkap Zoland a kicih leh minam ngalkap in a kituat, a kingaihsun hi kha in cin. A aw uh pan bek in ah Zomi it, Zongam hubit hong suak a, laileng banga khah in ah, a khautat in ah tuipi sung a tuk banga i Zoland te i huih nunpi tu laitakin ah amau in hong zat theih nangin ah CNA te tungtawn ahi zong, i sanggam lamte mi suktuah tawh zingvai hong hawm, hong hawm uh pen kua bawlsia hiam cih ngaihsun thei beek le uh a hoih. Kua hiam hih lai-ah a tawn kua, hih ka sum nekna, hih ka sum donna, a an nekna uh, antang Tedim pan lei nga pua, a lu tawh a puak uh, sum 5000 tawh hileh, 5000 amau in pia bet le hoih zaw lai lo ding maw ci kai ve leh. A ngen teng cih sadah, tua lai-ah a paite, a Zoland ten sum hawmsak leh hoih zaw lai lo ding maw? I mizawng tangah daipamte i an puak, van puak nasepnate sum ngenah a om daidai uh sang, daipam tangah teng hoihtakin makai henla na hileh, minam it ahi uh leh cih hi henla, tuate tungtawnin lei a siasak zong a kua hiam cih Kawl ngalkapte hong bulhpong mawk uh inah, zingvai ei kipai nang lampi a siasak kua hiam cih zong kan henla na hileh, tua hoihsa ing. A Kawl ngalkapte bekbek zong a mawhsiat uh. Tua ka pau ciang Kawl ngalkapte in susia hi ci-a thu hong san uh hang hi lo hi a ci ngam hi. Kawl ngalkapten bel kap tan lo ing. Amau in pen lei le vansia a taktakin i Zogam Tedim gam sungah a Cinan i kihopihnate khawng a suksiat uh kua bawlsia, i funglain a suksiat uh kua bawlsia, amau le amau a kibawlsia hi ve. I kikawm nang lei hoih teng susia amau in bawl zo maw? Tu le tua mipi hamsa a pia minam ngalkap hiam? Minam ngalkap hi ngei lo, damiah. Ngongtat cih ngamhuai a kici hita. Ken a gen ngam ngiapngiap hita. Ngongtat. Mipi ngalkap, mipi cing ahih leh ngalkapte tua lai mun om ci leh sponsor sau tawh cing ngekngek a an ne naupangte a khut tawh a kai ingte hi ve. A mipite a it vuai leh sum ngen teng cih se dah. A pai nang lampi hoih taka lam a hilh vua. Tua lai na pai uh leh tua om ei, tua lai na pai uh tua om ei. Tua i mana tua ciang keimah khanu ngei a ci hung zawk lai hi. Minam ngalkapte sep ding pen. Minam ngalkap i cih leh i mipite a hon a omna munah a koici om hiam cih na tawm zong et ing. I pan ing, i cin ing, ei ta vuan hi. Tua i mana tua lai-a gate a bawl un bang hiam a thupitna, a mipite bawlsiat nopna hi zaw hi. A matpung tenteng uh ong en ing. He nang pal na cing mi pawlkhat ong manin ong that ong kap dum ek ek lai ing. CNA te mi bawlsiat pen lauhuai mahmah hi ve. A za dang at tan maw. A nam tuatua ma bawl uh. Tua tawh zing vai ong ngel to lai uh. Mai zum lo uh hiam? Minam it kisa USA hong a au lawklawk te pawl hong pen ong khawl lel leh ut kai ve. Tua i te zing vai om lo. A kam uh ong hu hen. Hoih tak na om uh hen. A lan uh zong hia sau le hia san hong zong a awm hong ong suang nawn kei uh hen. Manla tan phiat uh hen a ci hi ngei. Tua i mana i lan i Zo ngam ah i Zoland kifut he, kisuang ngam hen la. Tu laitakin ah lei a kisuksia, a susiate a kisuksiatna mun a kisusia hi bang hang a kisusia mipi haksatna a piak uh ngaihsun thei uh hen la. Sum dong nawn kei uh hen. Mipi a upmawh uh. Ei Zomite in dalan a hih lamtak uh zong kitel lo in ah zingvai ong ngel nawn uh hen cih hi hen o. Tua i man ken tua nong dotna tungah gate a bawl uh tungtawnah mi sum a vala a ngetna uh hoihsa lo hi. Minam it ahi uh leh naupang, numei naupangte vanpua a om leh zong a sawn vua a khak ung, Laitui mual zia to ciang dong, lamto ciang dong a khak ung amau tavuan hi lai hi, amau tavuan hi lai hi. Cih pulak nuam i ngei, minam it a ngalkap, Zoland ngalkap ka hi taktak uh hi a cih leh. Mipite cing a sau tu cing a tu lam a na pai lo ding, tua lam a ngal om hi, tua cih cia a lam hilh ing te hi zaw hi. Amau tungin nek le dawn a kitangsamte a huh ung, a huh sio le zong koici na zonsak ung cih minam ngalkapte i nasep hi cih tua pulak nuam i ngei. Tuin en mailamah eite nah tuni ciang dong zingvai a ngelnate uh a hoih in ah om ahih manin pawlkhat in a gensiat uh hang gensiat hi lo. Ei ate bel a hoih cita hoih. Pasian thu um, Lai Siangtho tawh kimakaih ahih manin ah, Pasian thubu tawh kimakaih ahih manin ah eite pen ZRA East Command pen thupi mahmah hi. Minam mi ngalkap taktak ahih mah bangin a lungsim uh picing a Pasian thu um mite uh, Pasian thu uh tawh a kimakaih ngiat minam ngalkapte ahih manin tua lai mun panin tua gate-te hawngah haksatna om leh ei Zo ngalkap, Zogam ngalkapte nah ma a lak theih nang un ah ZFU ten zingvai a ngelnate uh ong ngaihsun unla, hoihtakin kipumkhatin na sem leng tua hileh minam nasem ong suak zaw bek ding hi cih kei lam pan tua teng hi e no. Tua a sumlakte uh taleh a nasepnate uh minam itna hi lo hi cih ong pulak ngei.